Hey, ¿qué tal, intercurioso? Yo soy Brandon X y estás viendo los 10 animales o insectos más venenosos que no querrás ni tocar. La naturaleza es impresionante. Existe todo tipo de animales e insectos, desde animales con increíbles habilidades y otros con habilidades mortales hechas para la cacería de otros animalitos. Acerca tu botana que iniciamos con el video. Iniciamos con un insecto muy reconocido, la viuda negra. Es una de las arañas más conocidas y peligrosas en todo el mundo. Se llaman así porque después de aparearse se comen al macho. Si te pica, su veneno te paraliza el sistema nervioso central y te provoca dolores musculares muy intensos. Hay un antídoto muy eficaz que neutraliza el veneno en tan solo 15 minutos. Su veneno equivale al de 15 serpientes cascabeles. Caracol cono de mármol. Una gota de su veneno puede matar a 20 personas. No existe antídoto y los síntomas pueden tardar un par de días en aparecer. Tiene un arpón con veneno que es lanzado cuando se siente amenazado. Pez piedra. Tiene púas en su aleta dorsal, cada una con una glándula venenosa. Su cuerpo mide hasta 60 centímetros de largo. Se dice que su veneno produce el peor dolor conocido por el hombre. Habita en aguas poco profundas de los océanos Pacífico e Índico. Su apariencia de roca lo hace aún más peligroso, pues las personas lo pisan sin darse cuenta. Mamba negra. Vive en el continente africano. Su longitud va de los 2 a los 4 metros y su veneno puede matar a 50 personas. Es considerada la serpiente más venenosa de África y también la más rápida del mundo, pues se desplaza a una velocidad de hasta 5 metros por segundo, 20 kilómetros por hora. Puede vivir más de 10 años. Pulpo de anillos azules. Este diminuto pulpo lleva un veneno tan potente que es capaz de matar a una treintena de personas en minutos. Sus toxinas mortales causan debilidad muscular y entumecimiento, desembocando en muerte por asfixia. Vive en arrecifes de coral de los océanos Pacífico e Índico. Si pierde uno de sus tentáculos, se le regenera en un promedio de 6 semanas. Señor, qué suerte tienen algunos. Yo nací con huesos de vidrio y piel de papel. Araña errante brasileña o araña del banano. Su cuerpo mide alrededor de 50 milímetros y cada pata puede medir hasta 15 centímetros. Vive en las zonas tropicales de Centro y Sudamérica. Tiene el récord Guinness por ser la araña más venenosa del mundo. Su mordida provoca un intenso dolor. Dolor de días. Se esconde en los rincones de las casas o bajo piedras o troncos caídos. No tiene una guarida fija, lo que la hace más peligrosa. Taipán del interior o serpiente feroz. Vive en zonas áridas de Australia y mide entre 1.8 y 2.5 metros de largo. Es la serpiente más venenosa del mundo. Una sola de sus mordidas contiene suficiente veneno para matar a 100 personas. Pero es un animal muy tímido. Se alimenta principalmente de roedores y aves pequeñas. Rana dardo dorada. Está considerada el animal más venenoso del mundo y de este video, ya que el mínimo contacto con ella te puede causar la muerte. No es necesario ni que esté presente, ya que su toxina se libera y permanece en el exterior. Tanto personas como animales pueden morir si entran en contacto con esta toxina. Se han reportado casos en los que han sucedido tan solo tocando alguna superficie donde se había posado la rana. A través de su piel puede producir hasta 30 gramos de veneno, los cuales son capaces de matar hasta 1500 personas. El muy conocido pez globo. Su carne es un manjar en la cocina japonesa, pero hay que saber prepararlo bien, ya que su piel y algunos órganos contienen toxinas muy peligrosas que producen una muerte por asfixia en 24 horas tras una larga agonía. Se dice que los cocineros que lo elaboran deben contar con una licencia especial. Ah, debe haber algo que no haya probado, ¿eh? ¡Ah! ¿Qué es esto? ¡Fugu! Oh, eso es pez globo, señor. Pero debo advertirle que ¡Que no es... se diga más! ¡Tráigame uno! un fugu. Fugu no. Si no se corta propiamente es... Sí, es venenoso, pero potencialmente fatal. Si se rebana adecuadamente puede ser delicioso. Veneno aquí, veneno allá. Concéntrate. Concéntrate.
Avispa de mar. Habita en las zonas tropicales de los océanos Pacífico e Índico. Poseen 24 ojos, son un poco similares a los nuestros, que utilizan para detectar a las presas. Pueden tener hasta 60 tentáculos, que miden hasta 3 metros de largo. Cada tentáculo tiene suficiente veneno para matar a 60 personas. Se cuenta que ataca más en verano. Los aguijones son arpones minúsculos con venenos que clavan en la piel, lo cual genera la muerte de su presa. Y bueno, intercurioso, si te gustó el video, deja tu me gusta, suscríbete y activa la campanita para que YouTube te notifique cuando suba nuevo video. Gracias por ver.